Liyadalula futhi lihlukanisa. Yadalula, yahlukanisa, yasefa. Yasefa. Oh, meaning everything that your soul committed, Kusho ukuthi yonke into eyenziwe umphefumulo it wakho separates what is wrong. yahlukanisa, hlukanisa Bese yaqala okungalunganga. iyasefa manje, making your soul clean Yenza umphefumulo wakho ukuthi because uhlanzeke I reached the deep. Ngoba ngifike ekujuleni. So if the net goes to the deep, Uma ngabe inethi yekujuleni, Jesus said to them, "Throw the net uJesu uthi kibo, into the deep." Phonselani isefa. The second time, mabayidonsa, it never broke Azange because it iphuke. Was one kind of fish. Ngoba bekuyifishi. So if it goes to the deep, it will sift, it will separate. Izosefa ihlukanise. One kind of a heart, Shiya inhliziyo eyodwa. One kind of a heart. Shiya uhlobo lenhliziyo liyodwa. It will not be ideas. Angeke kuze kube yimibono. It will be a heart Kodwa kuzoba inhliziyo iphuma going to God. iya kuNkulunkulu. Now you won't be close to Him with your Angeke lips usondele kuye ngey'ndebe and your hearts are far bese lapho inhliziyo zenzona because your heart has been sifted, ngoba inhliziyo yakho separated, seyisefiwe penetrated by the way. Yahlatshwa yizwi. The deep, Ekujuleni. The deep. Ekujuleni. It removes everything that is in your Susa soul, konke okusemphefumulweni wakho reaching the deep. Ufike ekujuleni. Oh. You see what's happening to people's heart now? It goes to the deep. Now, who's going to read now? If you want to see God's power touching people, go to their deep. Ekujuleni kwabo. Go to their deep. Yeah, ekujuleni Not kwabo. their minds. Hayi Reach engqondweni. their hearts. Finyelela enhliziyweni. Reach their Finyelela enhliziyweni. hearts. You'll get it. Let's go. Many people are preaching. There are many churches all over the world. Kunamabandla amaningi But emhlabeni. why are people's hearts not changed? Kungani inhliziyo zabantu zingaguqulwa na? Why are people not following God with their hearts? Kungani abantu bangamlandeli uNkulunkulu ngeenhliziyo zabo na? Because their minds are Ngoba the ingqondo only zabo. Things that are touched there, Yiyo yodwa ethintekile ingqondo. Not the heart. Hayi inhliziyo. They're given knowledge Banikezwe nje ulwazi without love. ngenathando. Love the heart. Uthando Knowledge inhliziyo. can exclude your heart. Ulwazi But if lungathinta the love inhliziyo. comes, it includes your heart. Lufaka konke inhliziyo. You can be given knowledge Unganikezwa ulwazi without love. kodwa unganikezwa uthando. Meaning your heart and mind are still divided. Kusho ukuthi inhliziyo nengqondo yakho They are sahlukanisiwe. not yet one. Sengabanga munye. Asisebenzisani yet. The mind believes something else. Ingqondo The ikholela heart kokunye. also follows something else. Nenhliziyo ilandela okwayo. Let's go. Exposing and sifting. Exposing and sifting. Idalula futhi isefe. What does it expose? Idalulani na? It exposes sin. Idalula isono. Sho. It exposes sin. Idalula isono. It exposes demons Idalula amadimoni that are keeping your soul aloku agcina from umphefumulo not wakho knowing the truth. ukuthi ungalazi iqiniso. Because some people's souls Ngoba imphefumulo will yabanye never abantu know the truth until the angeke soul ilazi is set iqiniso free. Bese kuze kufike lapho umphefumulo ukhululwa khona. As long as the soul is bound, Umphefumulo usaboshiwe nje they'll never know the truth angeke balazi iqiniso until ze kufike lapho separation comes. kuze kuhlukaniswa. Separation comes. Kube nokuhlukaniswa. Then they will know the truth. Manje ke bazolazi iqiniso. That's why people preach to people who are possessed. Ingaka abantu bashumayela ebantwini abakhungathekile. Bashumayela izangoma. Izangoma sithi, "Amen, mfundisi." Yeah. The soul is far, Umphefumulo The heart ukude is far. inhliziyo but the ikude mind is receiving the teaching. kodwa ingqondo zona zithola lezi Amen, mfundiso. mfundisi. Yebo. But if I go to the deep, Kodwa manje ekujuleni ancestral spirits that imimoya hold the yamadlozi soul ebombela will umphefumulo not escape. Angeke nje iphunyuke. Meaning, by preaching alone, Kusho ukuthi ngokushumayela nje kodwa you will reach where the soul has been kept captive. Ufinyelela lapho umphefumulo usaboshwe khona. Separate the soul Uyahlukanisa from umphefumulo what is wrong. kuloko Then you okungalungile sift it. bethi uyawusefa. You sift it. Eyi uyawusefa. The more you sift it, Usawusefa the njalo. purpose is to make it to remain Injongo alone ukuthi without uhlale anything uwodwa else. ungenalutho ha. Mawusefa into ufuna ukuthi ingabe ne-mix. Now uyayisefa. Now, what do you achieve? You achieve a Tholani na? soul, a pure Thola soul. umphefumulo. Now, if the soul is pure, Manje the soul is umphefumulo ready to know the truth. Eh umphefumulo sowulungele The soul ukwazi can go iqiniso. to the truth now. Eh, Because the uyaqinisa soul is now pure. Ngoba umphefumulo sowunene. Now the soul can begin to know the truth. Sowuqala uwazi iqiniso. But how can you make a soul that is dirty to know the truth? Eh wenza kanjani umphefumulo ongcolile ukuthi wazi iqiniso na? No, it's impossible. They will Akwenzeki. receive the teaching with their mind, Bazohamkela nje imfundiso but the heart ngengqondo. will be far. Kanti inhliziyo yona ikude. The heart will be far. Inhliziyo yona izobe ikude. So if I go to the deep, Kodwa manje uye ekujuleni. meaning I'm ushering your soul Kusho ukuthi ngiholela umphefumulo wakho going into knowing the all truth. ukuthi uye uyowazi iqiniso lonke You are liphelele. fully saved Manje sowusindisiwe No ngokuphelele. deception, no Akunankohliso, akunagumbi. for the Antichrist Eh lo mphiki Kristu because your soul ngomphefumulo wakho has achieved spiritual knowledge. sowuthole ulwazi likamoya. Spiritual knowledge. Thola ulwazi Because likamoya. iBhayibheli ungalifunda ngengqondo, ube nelwazi leBhayibheli, but not knowing spiritual knowledge. Eh kodwa ungalazi ulwazi likamoya. Meaning not knowing the mystery behind the scripture. Kusho ukuthi ungazi imfihlo phakathi Not knowing lombhalo. the spirit that wrote. Ungazi lo moya lobhalile, obhale lo mbhalo. You end up knowing the ink of the scripture, Ugcina wazi inki nje lebhale but not lemibhalo. knowing the spirit Kodwa ungawazi lo that moya. led the prophet to write. Loholela lo mprofeti ukuthi abhale. Now you are trapped in a scripture Manje usabambekile with a embhalweni. soul that is held captive somewhere. Ngomphefumulo osabophekile ndaweni Not thizeni. separated, not sifted. Ongakahlukaniswa futhi wasefwa. Seseyimix. Jesus said to them, Jesu uthi kibo, "Throw the net." uthi phoselana amanethi ekujuleni. And when they pulled it, Hey, hey, when they pulled it, mabadosa, when they pulled it, mabayifaka. when they pulled the net, Mabayidonsa le nethi. it didn't break. Azange iphume. Yaphuma with one kind of fish. Kodwa yaphuma lohlobo lulodwa lwefish. Because they went to the deep. Ngoba baye ekujuleni. Remember, Jesus said to them, uJesu wathi kibo, "I will show you how to be fishers of men." ngizonikhombisa ukuthi nibe badobi babantu banjani. But he was using the parable yokubamba izinhlanzi physical to teach them ukuthi nanishumayeza abantu, you must reach the deep. Fanele nifike ekujuleni. You must reach the deep. Fanele nifike If you ekujuleni. don't reach the deep, Uma ngabe ningafika ekujuleni, nizobamba inqubo evangu inhlanzi. Niyobamba abantu abahlangahlangene esontweni imix. But if you throw to the deep, kodwa ngoba you will nikhonzele bring people ekujuleni. who follow God with their heart. Kodwa abantu abalandela Now, uNkulunkulu everyone in ngenhliziyo church will be zabo. the same. Wonke umuntu ke ebandleni Everyone will love God with their Wonke umuntu hearts. uzothanda inhliziyo ngenhliziyo yakhe, uNkulunkulu ngenhliziyo yakhe. He said to them, "Throw the Wathi net kibo, phonselani isisefo, into the deep." nisiphonsele ekujuleni. Babamba one kind of a fish. Azange idabuke inet. Beyiqwele so. But now bayidonsa inet yahlala stable. Bambe one kind of a fish. If you don't reach their hearts, Uma ngabe ungafinyelela enhliziyweni zabo, uzobamba mixture yabazalwane who are following God with their minds, not with their abalandela uNkulunkulu hearts. ngengqondo zabo, hayi ngenhliziyo Who zabo. know God ngengqondo, hayi ngenhliziyo. And such people are a danger to the church Abantu abanjalo bayingozi ebandleni because they never reach the deep. ngoba bafinyelela ekujuleni. They never follow God with their hearts. Azange bake bamlandela uNkulunkulu They ngenhliziyo follow zabo. God with their minds. Kodwa balandela uNkulunkulu ngengqondo zabo. That is the group of offense, anger, Leyo short ingxenye temper, yabantu gossip, abakhulekayo, because they follow God with their bahlebayo, ngoba minds. balandela uNkulunkulu ngengqondo zabo. They hate the truth. Bazonda iqiniso. But if you touch them in the deep, Kodwa uma ubathinta ekujuleni, you will produce what God wants to see in a uzozala Christian. lokhu uNkulunkulu afuna ukukubona kumzalwane, kumKristu. Meaning uNkulunkulu angeke abheke umuntu athi yini lo. Uthi umphefumulo lo. Lo muntu la physically but inhliziyo ikude. Inhliziyo isabambeke somewhere. But physically ula. Oh. But if you touch them in the deep, Kodwa uma ubathinta ekujuleni, You will achieve spiritual breakthrough Uphula undlulelo into that person's soul. ngokukamoya kumphefumulo waloyo muntu. You will be a true shepherd Uzoba umalusi wangempela who's leading a soul, not a body. ohola umphefumulo, hayi Many people are leading a body, abantu not the abaningi soul. bahola umzimba, hayi The umphefumulo. body is not the deep, it's Umzimba physical. kusuwukujula kodwa yinto eyinyama ebonakalayo. But if I lead your heart, Kodwa uma ngihola inhliziyo yakho, I'm leading your soul ngihola the deep umphefumulo wakho into the deep. ekujuleni. God is deep. UNkulunkulu ujulile. God is deep. UNkulunkulu ukujula. So awumenzi into ephapha emoyeni. God is deep. UNkulunkulu ukujula.